Tuwo Leman. Tuwo nuh sum, fin kom kuh in share, muhtwacwacack share, ac paing kom mwet lasr Kosrae ke pacl se inge. Tarilac kaksakihn God ke moul wolac lasr kais sie ma el sifilpac ase nuh sesr ke pacl se inge. Na muhnahs fin kom liye wi kuht ke pacl se inge, kom share-ye kuh like-ye. Met liki kuht fahsr nuh met uh. Tamuhlwel Shirley el wi kuht piacng ah, el fohlohk ke kihtin pacl. Tuh pacl se inge na muhnahs nga ke eis pacl uh in paing mwet nuh kwewa lasr, srui luhlahp in kaksakihn God ke moul lasr kais sie. Kuht ac som nuh ke ahkuhtweyac lasr ke pacl na fototo, tuh ke pacl se inge kuht kwacfe ngihsre nuh suwos kwewa mwet ma tuhkuh tari wi kuht an in share-ye. Pa share inge. Kuloh ma luhlahp. Oacna kowos liye inge, Lipan pa inge, wi kowos fin acn San Antonio, Texas, tamuhlwel Deacon Driscoll, el